Mande nokkosa ga·akdapachim dakpile ia. By chance maiba ong·jokode mande nokrangde rasong gnang be·e jokaha. Ia guerangan bi·jok gue pangrangan. Ian Mongolbar attam 10 bajini somoirang ong·a ine aganenga. O, ia gitan ga·akdapa. Ia chibak Selsella Manka Cholchabakni i·bagipa rama chibakni i·bae. Ia gitan dake dake bilon nanga ia. Ia mande nokko. Mandede bagitan ong·katengnosu. Da·o na·sima sakantian je videoni clips-ko nikaha, ian Garobada ramao batanggimin March-ni 14 tarik, Mongolbar walni 10 bajimangni somairango ian da·ode ia Garobada ramao jean mande nok sepang dongachim, ua nokko ga·akdapeaha inenba uiatanirangko man·soaha. Indake ia truck gari bolsani load gnang accident ong·ani a·selo iako salgipa driver-de uan kataha inenba kobolna uiatanirangko man·soaha. Indake ia a·selgipa obosta ong·aniara uan batanggimin March-ni 14 tarik, Mongolbar walni 10 bajimangni somairango ia a·selgipa obosta ong·aha ine niksona gita aro uisona gita man·soaha. Uni gimin jean iano mande nok sepang dongachim uano ga·akdapeachimna indioba ian rasong gnang be·e manderangde jokna gita cholko man·aha inenba kobolna uiatanirangko man·soaha. Indake na·simana uiatani kobolde iarangsan. Re·baenggipa video-o minggipin kobolrangko knae ra·angskana. Nisoenggipa sakantikon mitelbea.